टीपीएफ को कोई नहीं छुएगा। और किसी को मारना है पहले हमको मारो, हम तो आराम मर भी गए। 16 डिसेम्बर नि जराव याक मथर जाखा दागार जाखा चीनी बुबाग्रा प्रदुत चीनी हा बुबाग्रा जोंबोनो पॉलिटिकल पार्टिया no badroi de ke abos ini bubagra no hype no tini wansa masa teru tini tubung no bubagra no dagar khangke tini tebra ha kopul hor phat kamung piaba tebra sabai tebra sani bisingo abo opti hai nglai kha kunu kok sanani kunu kok rei kha kok thagjak bebak tebra sa rogni political plus point ni bagai CPM Congress BJP INPT IPFT kamama kok ngi manana piaba tripuri khoroni kokhe obose nung nini political party no sarana ni bagai sabo sakang deborma zomatia koloi rupini ni sabo raisa sabo aborok karena nango chini dofano hamjanai lukurok karena nango abar rong no virus rong no kariwoi a virus no seng chini besak ni jekunu konau phan tongthung a virus no seng a cancer no seng kariwoi khibiwoi rei rahna nango tini u virus tumung no chini dofano bisingo phaya hankai tini as kotor kok chini khasuksa bubagrani sakao daga chopro engla khamong chini dofabai dofano hor phunangoi dofabai dofano boirna nai tonai roni bisingo sabo chini comment box comment khlaidi burutong buru comment khlaidi borokni bagi majra tamo comment khlai suidi chini bubagra produt thanchani bagai busujura khachika sung jotono sawi mano haifano bubagrano hamjagya angai bubagra bai kunu mungsa phano ko sikok slaina musunya angai bubagrani phone से ब्लॉक। और वो ब्रीडर की टैलेंट भी हमको थांचना चाहिए। इसके लिए अगर मुझे कोई थूके भी, अगर कोई मुझे धक्का भी मारे, अगर कोई मुझे बेइज्जत भी करे, मैं तभी भी जाऊंगा क्योंकि आई लव माय टीचर्स। प्लास्टिक पतल करने के साथ क्या बात हो? मैंने पताल को बोला है कि मेरा फोन को अनब्लॉक करो पहले। मैं पताल के खिलाफ एकदम नहीं और कम्युनिकेशन रखो, ईगो से और अहंकार से पॉलिटिक्स कभी नहीं। kaham hamia salai se mania bubagra tamne bagi bubagra rin phone ungkha block tam nai borong nang jek dofano orai porai khlainani bagi de nai a pil masa magnei notuida dofano kotor sabang khlaiei dofabai dofano phanangei bangladeshi go back buskango bleno hono unglo kebleno bangladeshi welcome de hnai tong asuk butwa tang jabaidi khapangni tripuri ta hokte bukhurok abo ungkha rajniti o tamung Delhi o thango Mumbai o thango Kolkata o thango tamni bangi thang bank balance busuk nang ang mungsa saimana kunu kok rei loge ahaino bo samani kok soitono mani bai simin sengruk thlaibo chuklaiya jeng abo monai singna nangnai kaisa question ni answer no kok sana thangthani 10 jona borok kok sana thangkangke alaida khai tumung no sungjakangke 10 jona borok ni kok no 10 ta kok thansa aikeno phainai a 10 jona borok ni kok no rugino kaisa jagao tubui phai mannai abose thansa 10 jona borok ni kok no 10 ta kok no kaisa jagao tubui phainani abo impossible kok tirini tripuri khoroni kok ni kok bo obono joto jani jan angle 1 chungnai jani jan angle no charanai phiaba comment ni bising tin rok joto nugnai sabne 1 chumung bopti hai chini borok manusyani tumuno jotoni 1 chumung kaisa hankangke jeng tini u jago phaigala khamung phiaba asuk sui pun sikok
dagat mangkot phano asuk khlaijak jesuk bobagra khlaijaka asuk lasimang phunukjaka bobagra product hai phano bobagra product asuk kha kaham tam hanai dofani lokorno kongmung ksarkha phaidi sing abanbo sing khlai naileyana लोगों को शांति से जाने दो वो लोग भी हम लोग का तिपरासा है ठीक है एक तिपरासा का भी खून यहाँ में नहीं गिरेगा अगर आप लोग को मारना है किसी को तो हमको मारो ठीक है टीपीएफ को कोई नहीं छुएगा और किसी को मारना है पहले हमको मारो हम तो आराम मर भी गए किसी यहाँ में वायलेंस आप देखिए वायलेंस Hindi ka